Энэшни хадаа тиимэшүү юутэй юм. Иигээд эндэ хадаа тиимэ юутай. Иигээд качаться болохо юутай. Яһала би иимэшүү хүхэ энээнһээ унтуулаад, энэниие иигээд хубарни уяад, эндэ иигээд качали вот так, ага. Для чего вот эта вот штука? Вот эта вот штука для чего? А, это... Вот так качали. Я качала, иигээд шангаар яахадаш унаад юм бэшэ. Унадаг байгаа. Унгаа и пробовала тоже, унагаагаад пробовала. Энэ персигээ хадаа тиимэ галаа түлеэд, тэндээ хадаа тиимэ уголь, халуун уголь абаад энээнһээ хэдэг байгаа даа. Тиигээд электричество үгы байгаашье, мэти самовар соо хадаа тиимэ уһа хээд, эндэ хадаа тиимэ труба байха, энээнһээ уголь абан бэрээд, тэрээн соогоо, самовар соогоо хээд, сайгаа бусалгадаг байгаа даа. Түрүүн тиидэг байгаа, электричество үгы байгаашье. Энэ шубуунка соо хадаа тиимэ, русская печка соо хадаа картошка шанадаг байгаа даа. Энээн соо хадаа тиимэ молоко каждый день понемножку добавлядлаха. Внизу хадаа тиимэ, чтоб была закваска. Эхинээндэ хүрэнгэ. Тиигээд молокогоо хээн бэрээ, энээнээ хуу иигээд худхаха. Энээнээ пока иимэ дүүрэн болосорынь. Потом тиижэн бэрээ хадаа тиимэ, иимэ тогоон соо хадаа тиимэ хээд нэрдэг байгаа даа, тиигээдэшни хадаа тиимэ юун, арси гараха энээн соо. Арси гараха, досоо бидэ тэрэ юуень хадаа тиимэ хүргэжэ ерээд, через марлю шүүгээд, арса шанадаг байгаа даа. Наподобие творога болохо юм тэрэшни. И тиигээд энээндээ абахадаа опять закваску оставлять надо, чтоб каждый день понемножку добавлять, опять хүрэнгэ хэхэеэ.